Alat dan bahan yang kami gunakan yaitu paper pengamatan dan alat tulis, penggaris yang sudah diberikan label. Untuk penyangga kami menggunakan botol lotion dan bahan kami menggunakan Lego. Adapun tujuan dari praktikum kita kali ini yaitu setelah melakukan praktikum ini maka diharapkan dapat menjelaskan manfaat dari pesawat sederhana, yaitu tuas atau pengungkit, bidang miring, dan katron. Berdasarkan teorinya, yaitu pesawat sederhana merupakan alat mekanik yang dapat mengubah arah atau besaran dari suatu gaya. Singkatnya, alat yang digunakan untuk mempermudah melakukan pekerjaan manusia dalam kehidupan sehari-hari. Adapun pesawat sederhana yang pertama itu adalah tuas atau pengungkit. Pengungkit atau tuas adalah pesawat sederhana yang paling kuat yang digunakan untuk mengubah efek atau hasil dari suatu gaya. Hal ini dimungkinkan terjadi dengan sebuah batang ungkit dengan titik tumpu, titik kuasa, dan titik tepat. Berikut langkah cara kerjanya. Untuk langkah kerjanya, pertama kami akan meletakkan penggaris yang sudah kami beri label di atas botol penyangga. Di sini kami menggunakan penggaris dengan ukuran 50 cm. Jadi titik tumpunya ada di tengah-tengah, yaitu 25 cm. Untuk percobaan pertama, kami akan meletakkan dua beban, yaitu kami menggunakan Lego. Kami meletakkan di kiri di titik beban dan di kanan di beban kuasa. Karena kedua beban ini memiliki berat yang sama, tuas atau pengungkit menyatakan keadaan seimbang dan titik tumpunya ada di 25 cm. Untuk percobaan kedua, menambahkan satu Lego pada titik beban. Karena diberi beban tambahan, maka titik tumpu akan berubah ukurannya. Kami akan geser dan di sini titik tumpunya berubah dari 25 cm menjadi 23,5 cm. Nah, ini dia penampakan karena diberi beban tambahan, maka titik tumpu akan berubah menjadi 23,5 cm. Baru pengungkit atau tuas ini menyatakan keadaan seimbang. Untuk percobaan selanjutnya, kami akan menambahkan dua beban tambahan pada titik beban. Karena ditambahkan beban tambahan, maka kami akan menggeser titik tumpunya. Di sini titik tumpunya berada di ukuran 21,5 cm. Baru tuas atau pengungkit ini menyatakan keadaan seimbang.